Diduga remblong saat melintas di jalur menurun dan menikung, sebuah truk pengangkut minuman botol mineral terjun ke jurang sedalam 8 meter di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan. Akibat kecelakaan ini, penumpang truk tewas sementara sang supir mengalami luka parah. Sebuah truk pengangkut minuman botol mineral terjun ke jurang sedalam 8 meter di Kecamatan Camba, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan. Akibat kecelakaan ini, satu penumpang truk tewas setelah mengalami luka parah di bagian kepala. Sedangkan sang sopir truk dalam kondisi kritis dan dirawat sementara di puskesmas terdekat. Sebelumnya truk bergerak dari arah Kota Maros menuju ke Kabupaten Bone. Namun naas, saat di jalur menurun dan menikung, tiba-tiba truk lepas kendali hingga akhirnya truk yang diduga mengalami remblong terjun ke jurang sedalam 8 meter. Mobil truk tersebut dari arah Maros menuju ke Bone sehingga mengalami remblong pada saat menikung ke kanan sehingga tidak bisa mengendalikan sehingga jatuh terbalik, jatuh ke jurang yang sedalam 8 meter. Jenazah korban telah dipulangkan ke rumah duka di Makassar setelah sebelumnya sempat dibawa ke puskesmas terdekat. Dari Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan, Wahyu Ruslan, iNews melaporkan.